Ojo bugimo bunkieki. No bugimo boko. Naende kare ngote baba linge ngomwete umuko konyo kiango nini ngabachire konyoro umuko. Ba oboete. So no na baiseke ba oboete konyomu neme ukwegera ta. Very good sachi konyora nere. Omwana umuko. Lakini ekero engaki yachi kogenda. Nali yacha kumanyekana ngaya. Ebintu ebi ebire genetical. Ebintu ebire genetical. It's omwete as a genetics. Ebintu mbire. XX, XY, mnechi chromosomes ebintu ebona nini F1, F2, yani gene mutation ebintu binde oroche biology. Igonga nonyana ase nkeria mukata yo nabekera make koiboru. Depending na mangana genetics. Chakero omwana muko na boko iboru. Ondata na koiboru oli muko. So ono chinke chiche nonyere ndi twachire bosiapo. Chinke chiche meuko emeukero. No. Hakuna? No. Chinke cheme abira mabita yo kata no abira mabikuru. Albino oyo abande physical. Mwete nonye nabora nyore nonye methods family planning nini chira chinji what side effects. Accident na chira chinjiro. Injiro mwana arairenda yangina nero maybe onye tachiti nyagitali clinic ngakeliyo alenge molito nero kan result aso mwana koibora atwara obalema. So ejina berigo so igona kiki obwoba mbwatokonyete egere togakore school tole buya egere at least one of bintu binde no jiko kora after wakore school you have that opportunity. Ewan